Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya hoggúa onorallá zoruri, yáni cóñtor uwá foijjonto zoruri lage de héndilla kissú word loiyaré házir. Ze word niki beci basic onoráttu buzáibo, kintu ki inor dase añárattún tháar no táke. Hon hon zagat estemal goré, kiyólla buli estemal gorá foré, jiníc únore zodi añára zanibálla saidde óite gele añára comment ot mazé zanaiyum, agottún añára ki ki saiyum hoto word únore sai. Ziín niki añára sini, punctuation hoilé añárattún kúb bála gorí sina za. Mane, etóba punctuation mark hoiléyo sina za. Mane, tóile añára foila cúrur mazé onor untú screen or mazé, onor mazé tuli di fare, full stop hoiyóre hoó de UK t mazé. Full stop hoi uggúa fura zibáre niki añára dekír, ibáre full stop hoó de UK t mazé. Osóre de USA t mazé hoó foré de óite gele periods buli hoiyóre hoó de. PERIOD, periods buli hoiyóre hoó de English or mazé. Ar uggúa zibá niki añára sini question mark buli hoi sini, ibáre question mark hoiyóre hoó de. Mane, yar fore ar uggúa añára ze honó uggúa jinícor mazé añára taajjub gorí, yáni surprise óiyore, ziyán ekkán manúic uggúare surprise ói de, yáni wonderful, endilla kissú word ókkol estemal gorí, héçe fisottún uggúa giya estemal gorí, dekán ibáre hoó de exclamation mark. Mane, yar fore de ar uggúa engorí comma estemal, óde screen or mazé dekór onora, ibáre hoó de comma. Mane, comma mazé añára ottú de ibáre de dóite gele open inverted comma buli hoiyóre hoó de. Mane, yar fore ar uggúa erattú firi di de, onor sonor de screen or mazé ibáre hoó de close inverted comma. Ikká uggúa, ikká uggúa duwá zodi endilla, endilla óite gele, ibáre ki hoó de hoóite gele open and close inverted comma buli hoiyóre hoó de. Osóre de ikká duwá. For example, ikká duwá, ikká duwá. Ere di, onor screen or mazé dekór de, e dunuware de. Iyóntu zibá dehá zar, ibáre hoó de quotations mark buli hoiyóre hoó de. Mark or mazé kintu uggúa S asé de kiyólla hoóite gele uçú duwá de hétalla buli. Yar fore de añára ar uggúa, ibáre column, en hoiyóre estemal, COLUM, columns, endilla hoiyóre estemal gorí, onora screen ot dekór. Ar motto ibáre hoó de semicolon buli hoiyóre hoó de. Zibá niki añára uggúa engorí dari mariya, dari ibáre dash hoiyóre hoó de, darir mazé añára dui kisim asé. Ere ar uggúa dari zodi fúañr marottú fore de óite gele uggúa dari loi dari loi lagai maijjí, ar uggúa zodi darir fúañr mazé maijjí de óite gele ibáre hyphen buli hoiyóre hoó de. Mane ze, añára tinnúa sórke engorí fúrai di, fúrai di zagói de, inore hoó de dot dot hoiyóre de asé añára hoi. Mane ze, ibáre ar motto arekká hoi fare de, so on ó hoi fare. Ki hoi fare de? So on, endilla hoi fare. Añára engorí uggúa fatijja gorí haça no diya, mane ekká gorí dheikká gorí haça di de, ibáre añára hoó de slash, slash buli hoiyóre hoó de. Añára zibáre niki engorí uggúa guang di, ibáre hoó de, ibáre little bracket hoó de, yátoba directly bracket en ó hoó de. Mane ze, tóile ehón añára ar uggúa saiyum. Ar uggúa ibáre hoó de curly bracket. Ibáre bóut zone curly bracket en hoiyóre abas de, endilla curly bracket hoiyóre añára ki diyum? Abas gorí diyum. Ar zibá niki illa sair baiththá gorí asé, ibáre hoó de square brackets buli hoiyóre hoó de. Ar zun niki iín uggúa uggúa masalan full stop hoó de ibá kiyólla estemal gorá hoó de jiníc iín zodi onora sainto mone hoó de óite gele, iín dóri sainto mone hoó de óite gele, onora video r mazé comment goró, onorare híinor babote ki diyum, añára video dibálla kucíc goijjum. Toi video durut, assalamu alaikum wa rahmatullah.